Já, komið sæl. Ég talaði í síðasta myndbandi um mikilvægi falla og eitt af það sem við rættum þar var það að föllin hjálpa okkur við að gera kóða læsilegri með því að brjóta tiltekið vandamál upp í einstakar einingar og skrifa svo föll sem að leysa þessar einstöku einingar eða þessu einstöku hlutverkefni. Og ég ætla að taka hérna dæmi um svona hugsunagang og ferli sem við förum í þegar við stöndum fram með fyrir einhverju tilteknum vandamáli sem þarf að brjóta niður. Ég er hérna komið með skrá sem heitir numdigits.pjöðslun og við skulum ímynda okkur það, einhver hafi gefið okkur það vandamál að prenta út fjölda tölustafa í einslegnum string. Þetta er vandamálið. Við erum sérst að skrifa forrit sem getur prenta út fjölda tölustafa í einslegnum string. Nú, í stað þess að ráða spennt á þetta og skrifa forrit sem leysir þetta, þá höfum við líka lagt áherslu að það sé mikilvægt að búa til einhvers konar algrím eða lýsingu á því hvernig við ætlum að leysa þetta vandamál. Vegna þess að það að búa til algrímið, það setur okkur í ákveðan svona ferli, hugsunarferli sem að hjálpar okkur við að brjóta vandamálið mitt niður í einstakar einingar. Og við gætum meiri sér að skrifa það bara hérna hvað við ætlum að gera. Ég meina, hvað er að fyrsta sem við þurfum að gera til þess að geta leyst þetta vandamál? Já, notandi þarf að geta slegið inn strengin. Þannig að við getum sagt sér svo fá streng frá notanda. Það er að fyrsta sem þarf að gera. Þegar við erum komið með þann streng, þá þurfum við að finna út fjölda tölustafi í strengnum, er það ekki? Þannig að við getum sagt, ég var að segja bara rekna út fjölda tölustafa í strengnum. Og þegar það er komið, þá er eina sem er eftir, það er að prenta út niðurstöðuna. Þannig að þetta er raunverulega eins konar algrím, má segja, yfir þetta vandamál. Við getum vissulega farið mjög nákvæmara í þetta algrím, til dæmis það hvernig við ætlum að reikna út fjölda tölustafi í strengnum. Og það er mjög eðlilegt í sjálfu sér að gera það. Ég ætla bara ekki að gera það í þessu tilviki. Ég ætla bara að sýna ykkur hér hvernig við brjótum þetta upp í svona þrjú hlutverkefni og ég ætla að ekki brjóta þið frekar niður sem ég bendi hins vegar á að hægt er að gera. Og svo ætla ég að raunverulega skrifa föll sem að leysa sérhvert af þessum hlutverkefnum. Þannig að við getum bara að byrja hér á þessu fyrsta sem er að fá string frá notanda. Og ég sagði ég ætla að skrifa föll sem að leysa þetta. Þannig að ég ætla að skrifa hérna föll sem að ég byrja með def skilgreiningu, lykilorðið def. Og hvað ég á að kalla þetta? Við þurfum alltaf að vera að hugsa um að nöfn séu lýsandi. Ef við að segja get string from user, er það ekki ágætis nafn? Og hvað gerir þá fallið? Það býður notandanum upp á að slá inn string og ég þarf að taka við því. Ef við ekki að hafa þetta bara í einhverju sem köllum hérna a string, það er niðurstaðan af því að kalla á input fallið með enter a string, svona. Þegar sá stringur er komin frá notandanum, þá ætla ég einfaldlega að skila honum tilbaka, svona. Þannig að með því að skrifa þetta litla fall hérna, þá er ég búinn að leysa fyrsta hlutverkefnið í þessu vandamáli. Og athugið að þetta fall sem ég skrifa hér hefur vissulega afmarkað og skýrt hlutverk. Það hefur eingöngu það hlutverk að taka við inntaki frá notanda sem er strengur og skila því tilbaka. Ekkit annað. Og það þýðir það að ég gæti nota þetta fall aftur og aftur í mínum kóða vegna þess að það hefur bara þetta fyrirfram ákveðna skýra hlutverk. Og í þessu tilviki sjáum við hér að þetta er dæmi um svona fall sem að tekur engan parametr. Það kemur ekki hér inn
Við tölum um það áður að föll geta tekið 0 eða fleiri parametra. Já, hvað eigum þá ekki bara að fara hérna í næsta hlutverkefni? Reikna út fjölda tölustafa í strengnum. Já, þannig að við ætlum að eiga okkur fall sem að heitir, hvað eigum að segja, count digits. Og hvað kemur inn? Já, það kemur einhvers konar strengur inn hérna. Við ætlum að senda strengin inn og láta þetta fall telja tölustafana og skila því tilbaka. Hérna er talandi um það hver hlutverk er, þá er náttúrulega algengt og í sjálfu sér mjög gott að vera með einhvers konar athugasemdir í tengslu við hvað föllin er að gera og það er algengt að nota svona svokallan docstring sem eru svona þrjár gæsalappir, þrjár einfalda gæsalappir og hér kemur get ég satt gets a string from the user and returns it. Hérna getur maður svo sem alltaf spurt sig, er ég að bæta einhverju sérstöku við hérna? Segir þetta komandi eitthvað meira heldur en það sem stendur hér í kóðanum? Kóðin í sjálfu sér mjög einfaldur, en við getum sagt sér svo að það sé algengt að, og gott að gefa svona notandanum, að gefa alltaf einhverja eina setningu, eina til tvær setningar í lýsingu á því hvað fallið er að gera. Án að fara út í það nákvæmar hvað sér hver setning gerir hér ef það er alveg augljóst sem það er í þessu tilviki. Nú, count digits myndi þá vera counts the number of digits in a string, getur við sagt bara, and returns it. Eða er kannski betra orða þetta svona, returns the number, the count of digits in a string. En returns þarf ég þá ekki til það. Þetta er þess að skila, það skilar fjöldanum. Nú, hvernig get ég komist að því? Já, hvernig getið skila fjöldanum? Já, ég þarf náttúrulega að ítra í gegnum hennar strengar það ekki og skoða fyrir sérhvert karakter í strengnum hvort hann er digit eða ekki. Þannig að við þurfum að ítra, ég segi hérna for ch in a string tvípunktur ef ch er is digit. Nú man ég ekki alveg hvort að þetta er rétt hérna skrifa hjá mig, við sjáum það þá eftir, hvort ég fæ villu. Þá ætli ég að hækka einhvern counter hérna, plus sama sem 1. Plus sama sem 1. Og þá verð ég auðvitað að passa mig á því að núllstilla counterinn. Counter sama sem 0. Þannig að ef að núverandis karakter er tölustafur, þá hækka ég count, annars ger ég bara ekki neitt og þegar ég er búið með þessa lykkju, þá skila ég bara count, er það ekki? Þannig að til dæmis ef þetta if, þessi if-setning verður aldrei trú, þar eru engir tölustafir í þessum staf, þá er count 0 og ég mun skila bara 0. Það gefti hérna ég veit auka bil hérna á milli til þess að gera það eins læsilegra, við höfum aðeins talað um það. Getur verið gott að setja auka bil inn í kóðan til þess að þetta verði ekki allt í belg og bið. Og ef við ræðum aðeins þetta fall, þá hefur þetta líka skýrt að afmarka hlutverk, er það ekki? Það hefur eingöngu það hlutverk að telja fjölda tölustafa, það kemur einhver strengur inn, við ítum yfir hann og skýrum fjölda tölustafa í honum. Það er ekkit annað sem þetta fall gerir. Skýrt og afmarka hlutverk, það er lykillinn. Nú, þá er ég búin að leysa hvað? Fyrstu tvö hlutverkefni hérna, síðasta hlutverkefni er það að prenta út niðurstöðuna. Það er nú svo einfalt hlutverk að ég þarf í sjálfu sér ekkit að búa til sér fall til að gera það. Ég gæti það alveg og en við skulum bara sleppa því í þetta sinn vegna þess að það er ekki alltaf ástæðu til þess að búa til fall ef að það sem maður er að gera er algjörlega trivialt, eins og við getum sagt. Þannig að það sem ég þarf þá hér er núna að kalla á þessu föll mín. Nú, hvað var fyrsta fallið? Það var
að sækjast enginn. Og þannig að ég þarf að fá einhverja niðurstöðu í einhverja string hérna og það var get string from user hérna. Það er þetta fall og það tók ekkert viðfang. Þannig að það er bara svíu opna, svíu lokast. Það er ekki eftir að ég þarf það alltaf. Ef ég er að kalla á fall, þá þarf ég alltaf svíu opna, svíu lokast, þó svo að það séu engin viðfang. Þannig að þegar ég kom með strenginn, þá get ég látið fallið sem er hér count digit, telja það, telja fjölda tölustafa. Köllum það bara hérna count. Það verður þá count digits einmitt. Og það tekur þennan streng sem notandi sló inn. Þannig að athugið það að return setningin hér í getString from user skilar strengnum sem að kemur inn í þessa breytu a-string hérna. Við sendum svo þann a-string sem viðfang inn í count digits og fáum count tilbaka sem er niðurstaðan af þessari return setningu hér. Það vill svo til að ég er með sömu nöfn hérna, en ég þarf þess ekki. Ég gæti kallað þetta eitthvað annað. Bara til að sýna ykkur dæmi um það. Ég gæti kallað þetta MyString og MyCount breytt þessu í MyString og það ætti ekki að breyta neinu. Þetta er bara nafnagift hérna. Og síðasta hlutverkefni hér var einmitt það að prenta út niðurstöðun og ég talaði um að hún væri svona einföld eða triviál, þannig að akkur er það vegna þess að einfaldlega ég get bara prentað út hérna. Ég þarf í sjálf sér að kalla fall sem að gera þetta. Skrifa út niðurstöðuna. Nú er spurningin hvort að þetta gangi hjá mér. Ég er að velta fyrir mig hvort þetta sé rétt skrifa hérna is digit eða hvort ég þurfi jafnvel að setja eitthvað mód, import eitthvað módul til þess að geta að nota það. Ég kemst að því núna þegar ég keyri þetta. Enter a string. Já, við segjum forritun. Nú, þetta keyrði. Ég þurfti greinlega ekki, þetta var rétt skrifað, ég þurfti ekki importa að neina módul. Ég fekk 0. Er það eðlilegt? Já, það er engin tölustafur í strengnum, þannig að það er eðlilegt, vissulega eðlilegt. Ef ég keyri þetta aftur, próf núna með eitthvað tölustaf. For 12 return. Ég fæ 2 af því ég er með 2 tölustafi. Ef ég slæ inn eitthvað sem er bara tölustafir, þá fæ ég 5. Og takk ég eftir að hérna er ég svona prófa ýmislegt sem gæti komið upp. Hvað ef ég er með bara 1 tölustaf? Jú, ég fæ 1 hérna. Hvað ef ég er með tóman streng? Ég sló bara á enter. Það fæ ég 0, já, tómistrengurinn, engin tölustafir. Þannig að sjáðu hvað ég er að gera. Ég er að prófa ýmis jaðar tilvik og það er hluti af því sem að við leggjum áherslu á og kennslubókin hefur talað um. Test your program thoroughly, eða hvernig sem það var orðað, sem sagt hugmyndin að prófa forritun ykkar vel með ýmis konar jaða tilvikum, sem sagt reyna að sjá fyrir ykkur hvað það er sem að gæti komið upp, af því að forritið þarf að vera robust, það þarf að virka fyrir ýmis konar inntak, úttak. Inntak segi. Þannig að það sem ég gerði þá var það að við byrjuðum á því að einhver gaf okkur eitthvað vandamál sem að var fólki í þessari setningu að prenta út fjölda tölustafa í einslegnum streng. Við brutum það vandamál upp í 3 hlut vandamál. Það er í fyrsta lagi að fá streng frá notandanum, síðan að reikna út fjölda tölustafa í strengnum og að lokum að prenta út niðurstöðuna. Og þetta er umvel að það sem að maður þarf að gera alltaf þegar maður lesa einhverja lýsingu á vandamáli, setast niður, skrifa niður eða brjóta verkefni upp í einstök hlut vandamál og leysa vandamálin hlutvandamálin eitt í einu. Og það er það sem ég gerði hér. Ég byrjaði að skrifa fall sem hét getString from user sem hafði þetta afmarkað og skýra hlutverk að taka við inntaki frá notanda og skila því. Svo skrifa ég fall sem hétir count digits sem tók við string í parameter. Við ítraði yfir hann og í sérhverri ítrun athugaði hvort að viðkomandi stafur væri digit. Ef svo væri þá hækkaði hann teljara. Að lokum skilaði teljaranum. Aftur mjög afmarkað og skýrt hlutverk. Og að lokum skrifaði ég bara aðalforritið sem að er þá, takið eftir, mjög einfalt að gera þegar ég var búin að brjóta þetta upp í einstakar einingar
og leysa sérhverja einingu með föllum. Þá er það auðveldasta eftir, það er að segja að púsla þessu öllu saman með einfaldlega röð af fallaköllum. Í þessu tilviki er það tvö fallaköll og síðasta var bara einfalt að prenta út niðurstöðuna.